Нє видно тот мой валал, дзе ше я народзел. Нє видно тот мой валал, дзе ше я народзел. А нє видно тоти дражки, цо я по нїх ходзел. А нє видно тоти дражки, цо я по нїх ходзел. Добри вечар, поштовани патраче, витайце у найновшим фамелийним маґазину Широки план. Майске виданє Широкого плану дакус будзе иншаке. Зоз студия у Новим Садзе преселєли зме ше до Петровцох, до Републики Горватскей. У Петровцох хвильково жиє вецей як 650 жительох. Дзепоєдних з нїх зме нащивели и прикажеме вам у нєшкайшей емисиї репортажи о нїх. Алє скорей того, як и звичайно, Широки план починаме зоз єдну музичну нумеру. У валалє По попису зоз 2011. було 860 людзох, тераз би то уж було, може буц и 600 и менєй. Думам, велї людзе, знаце, и одходза, и приходза, лєбо су на морю, лєбо, нє знам, пойду вонка, робя, може буц, па ше враца, велї одходза, алє ту би може буц коло 600 людзох. Чуйце, я вежнїме думал же зоз змоцньованьом економиї, того такого економского живота ше вец може очувац и живот у людзох, поготово у Петровцох, у Миклошевцох, тоти два валали ноша Руснацох у Горватскей. Алє, як ше гвари, цали наш край економски у вельких проблемох. Нє стали нам тоти вельки системи, як цо, нє знам, Борово, Вутекс, Вупик, добре, ище ту роби. Алє сцем повесц же напросто инвестицийох нємаме збоку, нємаме анї наших инвестицийох. А одходза до Ирскей, нєдавно ми тераз тошка гварел же их у Даблину єст 18 Петровчаньох, нє? Уж можу, нє знам, там дружтво направиц, лєбо даяки клуб, лєбо белу картац, як цо гваря. Одходза, у Енґлескей єст наших людзох досц, до Нємецкей, так, було их и у Белґиї. Чуйце, людзе одходза, гей. Велї роздумую аж и о пензиї тераз, нє вецей лєм же плаца у питаню, нєґо и яка будзе пензия за 10, 15 роки. Добре. Велї так и на 50 роки одходза, же би мало себе пензию поправели, гей. Скорей 20, 30 роки у Петровцох було коло 400 и дацо обисца, тераз маме 300 обисца. Од тих 300 може буц 60 обисца дзе маме, то нам даяка база за Нови Петровци. Значи, то обисца з дзецми, знаце. 60 обисца. Гоч кед ше ситуация нє поправи за 10, 15, 20 роки, и тота база препаднє, бо шицки пойду вонка, нє буду мочи ту робиц. Од 20., як цо сом пришол на тоту функцию, борел сом ше же би ше у Петровцох отворела заградка. Того року, нажаль, велї роки прешли, того року почала прешкола, значи, уж дзецох там єст, облаки подзвигнути, уж квецики там. Думам же у 9. мешацу почнє и як робиц, як заградка з дзецми, хтори нє у прешколи. Тоти хтори иду тераз до Янковцох, до Вуковару, до других местох, требали би ту буц. Ногометни клуб, тота старша екипа нє бави вецей, алє думам же єст коло 20 тих младших, нє, 20 хлапцох, даскельо може буц дзивчата хтори бавя. Так же єст ту елементи, знаце, же би валал обстал. Ище ше ми бориме, гевто, ище ше бориме, ище нє шицко страцене, я ше наздавам же. У школи нє тельо баш вельо дзецох, то вше дагдзе коло 20 и дацо, нє? Коло 20 и дацо дзецох. Тота тераз ґенерация у 9. мешацу цо руши, вона будзе мац дзевец школярох. Цо за нашо условия у першей класи, гей, дзевецеро их будзе. А ви маце ту школу лєм перши штири класи? Перши штири класи, то од 1970. року маме лєм тоту подручну школу по штири класи. А дотеди зме мали школу зоз осем класи. Гей. И як дзеци ту виучую руски язик? А дзеци виучую руски язик по гевтим моделу, моделу Ц. Маю свою мацеринску културу, традицию, историю, я думам же 5 годзини на тидзень маю, гей. И уча, науча вони то. Гварим, и дзеци хтори нє Руснаци, Горвати, Серби, вони науча тот язик, бешедую, шпиваю. Проблем у тим же помедзи собу Руснаци нє бешедую вецей. Дзеци нє бешедую вецей по руски. Паметам, моя мац, вежнїме, вона пришла зоз Герцеґовини, 46. 46. року, значи Герцеґовка, нє Рускиня. За ню би нїхто нє поведол же є нє Рускиня. Вона аж и зоз своїма шестрами бешедовала по руски, знаце. Значи, тераз маце тоти два крайносци. Єден валал руски, мали, добре, изоловани теди, як то було, валали були. Мал таку моц же вон асимиловал других, а тераз практично гевто настала тота друга крайносц, дзе тот векши штредок, нє? Кед пришол асфалт, кед людзе почали вецей робиц, думам. Так же тераз зме у тей фази, нє? Може буц єдного дня будзе Руснакох, хтори нє буду бешедовац по руски, алє буду ше водзиц як Руснаки, нє? Може буц буду мац аж и свойо часописи, новини, алє хтори нє буду на руским язику, гей. Так же нє знаме як будзе и цо будзе. Тераз ногометни клуб нєма сениорску екипу, значи, млади пошли досц, овай, до Енґлески, Нємецка и тераз фудбалски клуб тренутно ма катеґориї лимачох. Ево, тераз нєшка баяли лимачи за Вуковаром, дзе пренесем утакмицу и маме катеґорию пионирох. Тоти два катеґориї бавя и такмича ше у лиґи. Прецо нємаце, чули зме же велї млади пошли. Виплаци ше вец же би уопште ше отримовал терен и тото шицко? А виплаци ше, виплаци ше прето ти дзеци. Маме коло 25 реґистровани и бавячох з Петровцом дзеци, то дзеци од 7 до 13, 14 роки. И так же вони за 2-3 роки буду сениоре. А и думаме же на єшень рушиме и сениорску екипу. Будземе мушиц придзец за 7, 8 до 10 бавячох з боку и 4-5 бавячох цо маме з валалу, так же би од єшенї рушила и сениорска екипа. Ja treniram fudbal preto že mi to najdražši sport i preto že u Petrovcoch jedini klub. Єдини клуб. Цо ти бавиш? Голмана. Ти голмана бавиш. Добре. И як ци ше видзи шицко тото, твоя екипа? Бавили сце даєдни змаганя, як ше змагаце, дзе ше змагаце? Добре ше змагаме, добра ми екипа. Найболї ми пайташ тот хлапец, Жарко. Любим, бо нєт нїчого другого цо би бавел ту у Петровцох, бо маме єдино фодбал. А як же ци ше видзи ту на фодбалу, знаходзиш ше? А, нє барз. А цо найволїш кед тренираце? Цо найволїш робиц? Шицко. Шицко. И з ким же шицко бавице? Шицко бавице, шицко бавице? Бавиме ту на такому з Вуковаром и так далєй. А бавиме зоз Илоком, тераз будземе бавиц зоз Дунавом. Любим бавиц фодбал, бо любим дац гол. А цо, дзе ти бавиш, котре место? Тераз будзем бавиц у штредку, шпици и я започинам, то єст тоти Дунай почина утакмицу, а ми, кед прейдзе перше полувреме и друге, вецка ми починаме. Добре. Хто по тебе найлєпши фодбалер? Кого найволїш? Марко Иван. А вообще, хто ци найлєпши фодбалер? Чи Модрич, чи хто? Ракитич. Перше сом почал у Керестуре, кед на тренинґ ходзиц, цо знам, гей. А вецка сом ше преселєл ту и ту остал, оженєл ше и остал у Петровцох. Вец сом бавел за Петровци зоз 5 роки. А 5 роки, да, точно 5 роки. И цо я знам, ето, тераз бавя ше ти мали дзеци ту, гей, унучати, вони граю лимачи. И ту ми унук бави, тераз почина. И так же приходзи ми ту мало да патрим, гей, да. Жаль вам же першу екипу нє можеце провадзиц? Провадзели сце кед була перша екипа Петровцох? А, тераз сом их, але то уж тераз вельо роки, ми уж тераз 50 роки, як нє, за 75 роки, гей. Та, цо знам, то уж, нє ходзел сом стално, але Ходзел сом вельо на утакмици, да. Здогадуєце ше же яка ту була атмосфера кед ше бавел фодбал? Цо то значело за Петровци кед Петровци бавели ту фодбал? Цо значело? Цо, людзе, я гворим, ту нєт вельо дзе виходзиц, так же людзе ту любели приходзиц до вала, овай, кед нєдзелю да виду мало вонка и патриц утакмицу и цо знам, гей. То було, спочатку ше ту зоблїкало вонка за голом и цо знам, кед я бавел. А тераз уж то мало ше оправело и єст и купатило и цо знам, гей. Та ти младши уж маю лєпши условия як цо кед я бавел, кед ми бавели. А не, так же, цо? Хто бул найвекши ривал Петровцом? Кед сце бавели фодбал, або у остатнї час лєпше бавели? Я то ше уж анї нє сецам того. Бо я знам же у Горватскей єст Динамо и Гайдук, у Сербиї Гвизда и Партизан, а Петровци з ким були найвецей бавели таки дерби змаганє? Котре же то було? Же то Миклошевчанє може, за вони були єдни Руснаци и други, та, так як у Керестуре, кед були Истра и Коцуре, то було таке було занимлїве и цо знам, гей. А ми добре робиме, маме вельку помоц општини Богдановци. Цо ше тиче средствох, ту нємаме нїяки проблему. Ту пенєжу маме и вецей як то нам треба. А найвекши проблем бавячох, же нєт людзох, то найвекши проблем. Значи, у пенєжу нє проблем нїяки. Так же, цо то дотика, клуб роби, можеме повесц, феноменално. Скоро 15-20 роки було бавячох, нє було пенєжи. А нєшка ситуация контра. Пенєжи єст и вецей як то треба, а нєма хто бавиц фодбал. Чи людзе у Петровцох ше тераз занїмаю лєм зоз фодбалом, чи вообще даяки спорт функционує вообще ту у Петровцох? А єст, у Петровцох функционує столни тенис добре. Вони маю исто, бавя, сениори бавя два лиґи, бавя першу жупанїйску лиґу, бавя и другу. У другей жупанїйскей су аж и перши, а у першей су, думам же су на трецим месце. Так же и столни тенис добре роби. А маме ище дружтво, єст културне дружтво, єст ватрогасне, єст ловци, так же у Олає живот идзе, нє же стої. Спортски блеск Яша Баков, можем повесц же прешлих рокох нє могла задумац без вас зоз Петровцох. Чи тераз дацо тото же вас нєт дїйствує на тото же нє пойдзеце на даяки спортски? А нє, Петровци, ха, будземе бавиц ше. Того року маме поволанку, думам же у Новим Орахове, турнир пионирски, думам же заднї викенд у 6. мешацу и там пойдземе за селекцию пионирох. Так же, овай, нє же Петровчанє нє су, нєго, овай, а так ше десело, на пар бависка нє пошли, а тераз стварно маме поволанку до Нового Орахова, заднї викенд у 6. мешацу, турнир пионирох и пойдземе там. Станула швекра, нєвесту да будзи, ставай заздихана, бо уж конза штруби. Ставай ти, уставай, бо нам треба райвац, коли орац иду, треба фриштик давац. Ставай ти, уставай, бо нам треба райвац, коли орац иду, треба фриштик давац. Нєвеста на єйшти, єй ше нїч нє хає, швекра нагнївана, козица ю лає. Ставай ти, уставай, ставай, кед ше модлим, ти подлїгно єдна, прешло 7 годзин. Ставай ти, уставай, ставай, кед ше модлим, ти подлїгно єдна, прешло 7 годзин. Я то вина драже уж позаметала, а бодай би шише Благословя ше и пошвецаю тоти лїсце и конари окропленьом води священей у мено Отца и Сина и Святаго Духа, тераз и вше, и на вики виков. Амин. Тераз помали, беруци конари до своїх рукох, з мирним крочайом уходзаци и свят, свят шпиваюци, упуцме ше до дому Божого преславиц Службу Божу. Петровци, як валал, ма дзешка понад 800 души и цошка понад 700 вирних, 750, поведли би зме, котри пребуваю у Петровцох. Ґу нїм мушиме причишлїц гевтих котри пре студиї або сезонску роботу уж одсутни, або су дзешка на училищох, як у Горватскей, так и у билим швеце. Шицко вєдно, цирка коло 800 души, би зме могли повесц, ма петровска парохия у своєй цалосци. Як ше рихтаце за тото вельке швето, Вельку ноц? Ево, рихтанє за Вельку ноц на исти способ, поведли би зме, як и у ваших крайох, у Бачкей и у Сриме. За петровску парохиялну заєднїцу то конкретно значи же пред нами велька споведз, котру зме ище нє обавели, нє одбули. Ту вец рижни проби шпиваня и намаганя же би у єдней меншей парохиї тоти обряди, котри раз до рока преходзиме, заш лєм цо чеснєйше було преславене. З тей нагоди маме жени шпивачки и хлопох котри ше вец приключую у обрядох зоз читаньом паримийох, то шицко мушиме увежбац. Ту вец швичкарска ґрупа з котру би тиж требало прейсц раз обряди, же би то вец було чесне и достойне, од Желєного штвартку, Велького пиятку, Велькей соботи, всеночного, до самого швеценя корпох после Служби Божей на Пасху, же би було вец виполнєте з радосцу. И помедзи вец єст ище техникалийох, рихтаня Божого гробу, розкладаня истого на сам дзень, преблєканя зоз швитлих до червених и вец заш зоз червених до швитлих ризох цалей церкви. Шицко у шицким, то тота лоґистична часц, а вец ґу тому ясно приходза обряди котри зоз своїма текстами богати, зоз виривками Святого Писма и тропарами котри вец даваю на роздумованє шицким нам вирним таїнства котри през тоти святи днї славиме. У петровскей парохиї од 20. року систем парохиялней вироновки, бо важне спомнуц же дзеци маю вироновку и у школи, у тим систему тройнїстого хованя у вири, нєдзельови приход до церкви, школярска вироновка и вец парохиялни катехизис. Петровска парохия ма три ґрупи. Наймладша то од першу по штварту класу, вец маме од пиятей по осму и вец стредньошколцох. З часу на час зволуєме младих або ше уключуєме до инициятивох, як цо була Хресна драга младих у Славониї скорей тидзень и пол, дзе и нашо Петровчанє тиж участвовали. У тей меншей ґрупи, терашня ґрупа чишлї 12 вироученїкох, значи од першу по штварту класу, бо нам класки як таки мали. Старша ґрупа идзе коло 20, и вец стредньошколци заш дас 10-12, бешедуєм о активних учашнїкох на парохиялней вироновки, котри ше одволую. Парохиялна вироновка дацо цо ше на поволованє, як и сам приход до церкви, вше вола и зволує, гибай, гайде, алє дакеди ше трафи же дахто, ево, у тим року нєма чувство за тоту активносц, виключи ше пре одредзени други ствари, цо нє значи же ше на рок або о два роки аж и нє уключи. Маме у остатнїх рокох красне искуство дзецох котри, як гвари, пре одредзени причини престали, алє пренашли тоту нїтку зоз парохиялним катехизисом будовац ше у своєй вири, обичайох и тому цо християнство на грекокатолїцки, руски способ зоз собу ноши. Вирски живот Руснацох у Горватскей барз интерактивни з людзми з котрима жию. Дацо подобне як и на способ жица Руснацох у Републики Сербиї, нє думам тераз на Керестур, алє на мишани штредки. Допущце ми же бим од Коцура почал, а може буц закончел з єдним Шидом або Бачинцами. Значи, зоз штредками, дзе Руснаци интензивно жию у мишаних малженствох, алє и у суживоце зоз другима народами, другима, поведзме, традициями християнскима, так бим повед. Так и тоти нашо маю єден свой момент уплїву, поведзме, досц побожней римокатолїцкей присутносци, котра ходзи по паломнїцтвох, люби исц. Петровчанє людзе котри би вше дагдзе ишли на паломнїцтво, гоч то нє вше лєгко виводлїве и часто ше вец уключую интерактивно з другима ґрупами. З другого боку, Петровчанє людзе котри дзечно иду и до Керестура на Водицови дзень, значи, гоч жиєме з другима и иншакима ту и будуєме свой суживот з тоту єдну стварносцу, нє забуваме анї на свойо кореня у Керестуре и у Коцуре, у Бачкей. Нє ишол бим так глїбоко, бо думам же то шлєбода каждого чловека у глави стої, то на совисц каждому о ходзеню и нєходзеню, алє бим повед же на численосц вирних, у постоткох приход на Служби Божу у Петровцу ше ровна спрам хорватского просеку, най ше нїхто нє нагнїва, и моцнєйши є, як бим повед у дзепоєдних парохийох котри сом у окруженю мал нагоду нащивиц и стретнуц. Зоз тим ше цешиме, бо то духовна сила и моц, дзе вец рижни ґенерациї у своєй присутносци заправо ховаю єден глїбоки шлїд, бо знаме же у швету котри ґлобални, як цо то Европска уния, и дзе людзе часом з єдного на други край иду робиц або дацо таке, барз важно же би чловек мал усадзене тото свойо руске єство, културне, духовне, просвитне, кед одходзи до билого швиту, же би ше нє утрацал, же би мал ясни координати хто є, цо є и дзе є. Заспівайте Господу пісню нову, бо тебе сотворив Господь. Цо ше дотика вельких дньох после Велькей ноци, у єдним валалє, допущце ми зоз шлєбоду повесц же нам перши вельки дзень дзуря и швеценя жита. Ми жиєме ту як парасти на тих крайох зоз своїх польох, винїцох, овоцнїкох, так же нам на треци дзень Велькей ноци, то ище вельки днї од швета, з процесию будзе пойсц на перше польо ту блїзко, у сушедстве, и ошвециц жито. Вшелїяк же Дзень Руснацох, сами датум, 25. май, дацо цо окремно вязане зоз Петровцами, бо зоз историї руского єства у Републики Горватскей знаме же з тим датумом основана давного 1836. року по декрету владики Дюри Смичикласа Петровска парохия. То найстарши датум записани при Руснацох у тих крайох и вец зме го вжали за Дзень Руснацох. Вшелїяк же будзе означени, но на яки способ, ище у тим моменту нє знам, бо порядни тим котри координира Союз Русинох и вшелїяк скорей того Рада рускей националней меншини, з котру ясно як церква сотрудзуєме у орґанизованю, ище нє зволала схадзку на котрей би и ми з боку церкви були присутни, так же бим нє сцел напредок вельо о тим гуториц. Починаме зоз багнїтками, а вец так як цо нас учели нашо мацери, баби и так далєй. Я вше отримовала так як ме учели, значи на пияток ше вари шунка и гевто цо треба за паску, значи колбаса и обовязно ше пишу писанки и писанки пишеме зоз воском и зоз кичицу. То ми традиционалне и то барз любим, прето же то єден обичай хтори уж вимера, алє я ше трудзим же бим свойо и дзеци, уж сом их научела, алє и унуки зо мну, же би зоз кичицу писали писанки. И понеже, овай, знам и тоти мотиви, симболи, вец обовязно идзе зоз наймладшима писанка Слунко, вец далєй тото цо уж иду симболи, яки требаю. Кельо маце роки, шмем ше питац? 84. 84. Як ше ви бачи пририхтуєце? Тераз будзе тидзень пририхтованя за Вельку ноц. Па ево, так ше пририхтуєме, ево, помали шицко робиме и ше вшетко дорабяме, цо нє поробене. И так же тако маме таку роботу. Нєшка було досц вирнїкох у церкви. Чи спаметаце роки кед було вельо вецей? А було, а було, да Боже же було вельо вецей, бо людзе овай вельо поумерали. Вельо поумерали, та тераз ходза до церкви, але нє ходза баш шицки, гей. Так же дахто ходзи, дахто нє ходзи, та ево так. Гей, так, гей, так. Ви поряднє ходзице? Я идзем кажду, овай, швету нєдзелю, да. За Вельку ноц єст єден и красни обичай, а то же ше ходзи по облїваню. У Петровцох ше то ище вше почитує? Гей, почитує ше, а так повем же понеже робим у школи, преподавам руски язик, вец ми то у ствари тематика вельконоцна и у наставней програми. Так же обовязно аж и на єдним блок годзини и робиме як ше тот обичай, значи, преводзи, так же зна ше же на пондзелок рано би требало пойсц до лєса вчас рано оквициц коч, або уж зоз чим ше будзе ходзиц по облїваню, значи, порихтац и вец я знам же кед ми були, же после служби, значи, кед ше уж наполудньовало, вец нас пришли облївац, бо гвари до служби, а вец, або скорей служби би требало присц пооблївац. Но тераз уж така нагода же битне зачувац обичай, вец гуторим же по полудзенку, же би пришли и пооблївали дзивчата, же би були вше швижи, як цали рок, як швижа вода, а так исто и вец во вуторок дзивчата иду облївац хлапцох и так то. Єдноставно радосц, бо муши ше знац же як ше пове же ше може дзивка и скриц, односно леґинї, вец их требаю найсц, и то дагдзе по дворе, и обовязно же би знали же три раз ше пробує, значи, пиршнє ше вода зоз гарчичка або зоз чого ше облїва, муши ше одповесц, значи, дзивка Христос воистину воскрес, значи, так як то идзе, Христос воскрес кед ше вода плюска, односно пирска, а воистину воскрес кед ше, значи, кед вода на лїцу, гей. Так же кельо видзим и кельо ше ми после того побешедую же ходза по облїваню, а ше и орґанизує хто вожи на трактору у Петровцох, так будзе то зорґанизоване. Отримує ше тот обичай и я ше будзем намагац же би ше цо длуже отримовал. Кед сом ишол по подоклад, гварели ми же сом жобрак. Около, около, шерцо ме болєло, гварели ми же сом жобрак. Около, около, шерцо ме болєло, гварели ми же сом жобрак. Я нє жобрак, але югар. Пачи ше ми дзивче у вас. Около, около, шерцо ме болєло, пачи ше ми дзивче у вас. Около, около, шерцо ме болєло, пачи ше ми дзивче у вас. Кед я пойдзем дзивче питац, як утекали. Даром звери отверали. Вой цяни, вой знука, краснїйши як груша, а Аничка як грушичка. Вой цяни, вой знука, краснїйши як груша, а Аничка як грушичка. Сами будинок етноґрафскей збирки дакус чичко младши, алє сама хижа понад 100 роки. Бо то дакеди була стара дзияковня, а вецка у 60-их рокох ше то одкупело. Союз Руснацох одкупел од церкви и одтеди ше то дакус чичко почало робиц. Требало би и наглашиц же влонї зме и означели 40-рочнїцу етноґрафскей збирки, так же сам початок хтори ше почало у нєй викладац, то було 78. року, но алє перша виставка була у Доме култури 75. и 6. року. А после того зме приселєли уж дакус чичко до обновеней збирки, так як цо ю тераз нєшка видзиме. У першим шоре треба повесц же нашо єдни Валальчанє у тот час просвещени су за маєток самих Руснацох и пришли на таку єдну идею же би зачували тото шицко цо дакеди нашо стари и родичи, и бабови, и дїдове хасновали. Тот час велька индустриялизация була, одходзело ше до варошох робиц до фабрикох и звичайно же тоти ствари ше меняли. У тот час зоз камионами приходзели велї людзе зоз других местох, варошох и почали куповац од наших людзох тоти шицки нашо експонати и нашо людзе хтори сом уж гуторел, пресвещени и гварели же а чом же би ми предавали другим, кед би ми могли то зачувац и за себе, як памятку даяку. Так ше и случело, а єден од тих шицких орґанизаторох то Силво, покойни, правда, Силво Кетелеши, Силво Ерделї и пан доктор Мишир, вони, Томислав Мишир, вони хтори започали тоту етноґрафичну збирку Руснацох зазберовац експонати. И ево ґа, до нєшкайшого дня маме понад 620 експонатох. Треба повесц же у нєшкайши час етноґрафична збирка Руснацох Републики Горватскей уключена и под заштиту Министерства култури. А ево ґа, можеме ше и поцешиц же осим цо ше находзи у Петровцох, то мено Байка, а ношели ю жени, же участвує и на етноґрафичних збиркох и у музейох у Републики Горватскей, так же участвовала и винаймели зме и до Музею Славониї и Баранї у Осиєку и до Мимари у Заґребу, котра була виложена як наш експонат зоз етноґрафичней збирки Руснацох. А интересує ме хто отримує тоти облєчива ту? А ево ґа, у принципу сотруднїцтво Союзу Руснацох Републики Горватскей и Културно-уметнїцкого дружтва и наших ентузиястох, хтори дзечнє ше прилапя пошориц шицки тоти облєчива хтори єст, отприлики мож повесц же кажди рок явни роботи хтори орґанизує Завод за занятих и нєзанятих, добиваме по єдного, двох, а дакеди може буц и по вецей, же би участвовали и на 6 мешаци робя по таких наших етноґрафских збиркох, културно-уметнїцких дружтвох, библиотекох и так дзе маме тоти, як ше гвари, нашо, хтори ми нє можеме професийно запошлїц и людзох хтори од фаху же би нам помогли. Ми ше тераз находзиме у Ми ше находзиме у преднєй хижи, то була предня хижа, правда, дзе два посцелї. Звичайно же ту маме и, ево ґа, єден барз стари, так повесц, венок єден, то нам подаровала єдна наша Петровчанка, дзе, овай, ше млади дзивки одавали у таким єдним венку. Тераз зме у кухнї. Правда. Ево ґа, дакеди, як цо ше гутори, як ше дакеди варело, як ше дакеди стваряло єдзенє, а знаме же и любов преходзи прейґ жалудка зоз єдзеньом, так и то барз важни єден од експонатох. Можеме ту, ево ґа, видзиц шицки кельо маме, овай, експонати, хтори може буц и по 80 и по 100 роки зачувани. И думаме же барем ище тельо витримаю. Кед нє, ево уж почали дакущичко и попуковац, но медзитим, реставраторе гуторе же и кед пукнє, же ше то може знова, овай, понаправльовац, же би таке було. Саме главне же у той час кед ше ту варело, гей, ми видзиме же ше такой курели и шунки. Такой и шунки, же би ше нє кладло и нє трошело древа и на месо же би ше сушело. А такой чим була кухня, дзе ше мишел хлєб и пекол, такой и руски пец, одкаль ше и кладло. Так же, ево ґа, можеме такой знац же як людзе дакеди робели же би цо менєй потрошели, а же би цо вецей було, овай, хасновите. А поведзте ми, хто обиходзи тоту етнозбирку? Па ево ґа, барз маме вельо нащивительох, можеме повесц же у сотруднїцтву з Городским музейом Вуковар, нє мож повесц же барз претерано вельо, алє шицки екскурзиї хтори приходза до Вуковаре, почали приходзиц и розпитовац ше о етноґрафскей збирки Руснацох у Петровцох. А чом? Зато же то єдина збирка хтора у Републики Горватскей, хтора може представиц Руснацох у таким живоце, як цо дакеди цо жили, гей, и можу попатриц шицки тоти експонати, зоз хторима ше служели, хтори вецей нїґдзе нєт, окрем у нас. Так же, осим тих екскурзийох хтори приходза ту, маме и нашу централну манифестацию, хтору того року означиме 46. раз. И шицки учашнїки Петровского дзвону нащивлюю тоту етноґрафичну збирку и дахто уж и по пейц-шейсц раз хто як участвовал и кажди лєм зоз єдним страхопоштованьом, би я то поведол, приходзи и гутори же, Боже, ево яке богатство ше зачувало и шицки уживаю у тим же як ше то робело, як ше то пекло и кед ше им поприповеда же цо значело накласц огня, па вец замишиц то, як ше вола, хлєб, па упечиц, па же би ше то шицко єдло. Гей, людзе просто обчаровани зоз таким же як ше то дакеди жило. Ево ґа, находзиме ше у єдней штреднєй хижи нашей, то би ше гварело же то єдна младежка пара, гей, дзе млади син або, овай, дзивка, у крайнїм случаю вше син, гей, кед ше оженєл, вецка приведол нєвесту ту и такой, овай, им ошлєбодзели место же би мали свой єден куток. Дзивка як сама така приношела такой и свою ладу, цо знаме, гей, єй дарунки цо єй порихтали за свадзбу, гей, и же би пришла до млодия. И так, тако, ево ґа, и колїска, як ше гвари, и принова, дзецко, гей, так исто и орман, дзе вони могли хасновац свойо, овай, облєчиво. Гей, могли поскладац и, ево ґа, уживац зоз тим шицким. Друга ствар, може буц тако дацо и може буц єдно од новших стварох, хторе може буц би ту анї нє швечело да будзе, то и, ево ґа, машина за шиц, алє знаме же шицки руски фамелиї, дакус хтори були богачи, кажде мал машину за шице и Рускинї, як ше гвари, барз вельо шили и можеме буц задовольни же ше, ево ґа, и таке дацо отримало у тим. Млади кед приду и кед опатра таке дацо, вец ше чудом чудую же як же то тераз таке, гей, платно, бо нїхто вецей нє зна же цо значи посадзиц конопу, мочиц, гей, па вецка шицко тоту конопу пошориц, претвориц до нїткох, вецка виткац и вецка зошиц шмату, гей. Ево ґа, рецимо, таки, гей, ґачи, цо я знам, кошулї и шицки други хтори єст, як цо маме руски партки и так далєй, гей. Нє так єдноставно було купиц або добиц, як цо у нєшкайши час. Так же млади, ево ґа, дзечнє приходза и так баржей зоз тим же, може буц би то тераз требало шицко на єден способ им демонстровац же, гей, да ше так направи же як то, кед ше посадзела конопа, кед ше мочела, па шицко до того же би ше добило єдно, овай, таке облєчиво, гей, же би були облєчени. Да нє приповедаме, гей, о других даяких покровцох, або цо я знам же кельо требало понаправльовац зоз тим. Ево ґа, шицко ту, цо зме, овай, зачували у барз добрим станю, гей, и думам же дакусчичко уж и роби свой червоток, бо ту шицко понад уж 90, 100 роки. точно 14 годзин. Радио Нови Сад. Радио Новини. За мнє то вельке швето, чим чуєм наш язик. Як на радию рано од 6 до 8, од 12 до 2, 3 годзини, ноци исто так то. А так и телевизийски, Добри вечар Войводино, овай, Широки план, Маґазин, нє знам я шицко цо, и то шицко, гей, тераз кед у штварток после Добри вечар Войводино будзе реприза у 2 годзин, то ше патри до 3:30, то будзе и Широки план и цо ци я знам. И так исто рано у 9 годзин, я то обавезно патрим, мам кеди, а и док сом на роботи я то патрел исто. Добри вечар Войводино, гей. Широки план, изузетно добри теми єст. Изузетно добри теми. Добре, тоти висти цо од 6 и цошкаль вечар. Любим послухац, бо вше цошкаль нашого, даяка информация вше будзе. Ево, тераз умар пан Варґа, те, ево ґа, було же Яша Баков, гей, ше нєшка отримує у Шидзе. Информисани цо ше шицко збува з Руснацами. И то мнє єдноставно, то у мнє у креви, то я обожавам и так же, чи пойдзем до Овоцнїку, то, знаш, радио, дзе я намесцим, идзем 20 метери тамо, 20 назад, радио роби. Па вецка вше найдзеш дакого, кед сом ближей краю, па вец придзе там дахто да запалї циґару, па и вони слухаю. Па як то лапиш, вецка сом ишол по обисцох, мушиш ходзиц, я нє можем то радио слухац да го ту покладзем. Нє може там да стої и там на гевтей надхаслочки. И то мушим патриц як намесцим, одлично чуєм Нови Сад. И там нормално при Титовей слики. Ох, мал сом ту я досц. Тримал кози. Сом мал коло 100, 150 кози. Вецка сом желєняву, так по 2 ютра, 3, кеди нє, як. Па вец скорей того сом почал з нутриями, то сом мал исто добре число нутрийох. И углавном одлично сом прешол. Чим сом видзел же цошка нє предава, вецей тото нє будземе робиц. Так исто овоцнїк, то цошка инше. То тото же я любим поїсц там и тоти фаховци ми гуторели, то нє место, нє подручє за кайсу. Ма то уопште ме нє интересує, кед я обожавам кайсу. Па кельо будзе, будзе. И так же нам єден овоцнїк уж пошол, скоро 1 гектар. Е, тераз я себе там засадзал други, тевто синово. И досц добре и преквитнул того року, гей, лонї нє було нїч. И вше найдзем себе даякей роботи, то нє чежка робота, е тамши. Вецка я и ерделї за палєнку збераме, кошиме дакеди, и углавном вше нас двоме зоз тим ше бавиме и робиме. Так ми овоцнїк пополнює єдну часц живота, а посебно тераз. Ту пензийочка, чи будзе яка будзе, але зоз того да ше даякей поплатам. А з чого людзе ту жию у Валалю? Зоз чим ше занїмаю найбаржей? Зоз социялней помоци. Валал мал дакеди 1000, 200, 300, цо я знам, баш до крави. То бул дакеди у вуковарскей општини найвекши валал зоз продуктами млєка. Тераз спаднул на, єзума, 1000 шорове дацо, нє вельо, три-штири крави, як цо ми дакеди на салашу починали. Дознам, три-штири крави, нє треба нам вецей. Горчиково, Маньошово, Яни Маньошово ноши до млєкари, а млєкара ище пейц-шейсц у заварти. Е, тот єден, як ми го Бадарков, Сегедийов, вон ма направену фарму, нє знам як вон там преходзи, то углавном вон велька трапеза на тей фарми. Вельо роботи, нє мож нїкого плациц, бо од млєка нєт нїякей заробки. А предпоставям же ма добри кредити. А и тоти цо мали исто добри фарми, вони пошли до Нємецкей да заробя, же би, думам же кредити да поврацаю. Понадзвигали, то була єден мамац за тоти кредити. Млєко було 4, 4,20, була добра цена млєка. Єдино тоти добре преходза ту двоме, цо я знам, цо мало маю крави. Три-штири, млєко предаваю, сир предаваю, людзе приду з других валалох, пошорене, ушорене и так идзе. А тоти цо маю фарми, то нє знам як робя. Тераз ем нєт свадзби, а и нєт хто да пойдзе на свадзбу. А теди, я нє знам, може би ше могло на брзину почитац же хто нє бул на свадзби, чи кед ше я женєл, чи то, чи гевто. То була кажда собота завжата зоз свадзбами. Зоз приданами, зоз судацами, зоз, я знам. Але то ай так мало зоз културного боку, але економски ше жило барз добре. Людзе цо приселєли, Українци зоз Босни, мал два ютра жеми, штверо дзеци вишколовал. Па ти нєшка, кед маш два ютра жеми, нє можеш пойсц пса имфовац. Треба му тото, треба медалия, треба чипи якишик и кой цо то, єдноставно нє може исц зоз тото. Так же, углавном, людзе подзвигали руки од того, жем помали одходзела, а будзе лєпше, нє будзе лєпше, ютро по ютро, ютро по ютро, та то шицко пошло. И тераз од социялней роботи. Мало тераз и спас, општина уж длугши час запошлява, па Петровчаньох у каждим валалє по 10, 15, трох, штирох людзох, да обиходза старих людзох, бо єдино єст старих людзох. И моя тераз баш почала робиц и так идзе и добию там минималац даяки. И так да баш нє идземе на социялни случай, да нє будземе. Єдан за све, сви за єдног. Да нє споменам гевти подли ствари, кед торело, цали валал. Кед ше єдло, пило, цали валал. Кед ше хижа правела, нє мог ши пречитац людзох. Мойо дружтво правело нас шейсц, седем, осем було. То мольби, то ше ишло. Тераз нє може нїґдзе пойсц. Єдино, нє да, у валалє баш нєт нїч. Єдино дзе можеш пойсц у валалє, то до церкви. Дучани скоро позаверани, ище єден лєм роби. Кафич видзим же заварти. Людзе масовно одходза до Ирскей, Нємецкей, питай Бога дзе. И гуторя же им барз добре. А як им то вони знаю, а ище лєпше знаю же як им ту було. Та так же нє ту баш даяки свадзби весели. Шицко то мнє, шицко то найвецей ше людзе стретаю на хованьох. Тераз бешедуєме, пита ме, цо єст нове у Волалє. Па реку, фиялки и празни хижи. Як фиялки? Реку, дзе видиш испред хижи фиялки, знай же є празна. Корови, кой цо, так же то шицко старе остало. Нє дай Боже да ци ше дацо деси. То вецей нє за роботу. То ти млади, вони само дома, кед су дома, придзе з роботи, 4-5 годзин на компютер, чи цо там, гей. И зоз тим ше мало забавля. Углавном, нє те да ше людзе посецую, да придзем я до тебе, ти до мнє, даяки пратки, бо теди баш були пратки. То у нас було чи родзендани, тераз то нє анї родзендани. Шицко зведзене на худобство. То мойо замеркованє. Я знам, було по осмеро, дзевецеро дзеци. Па єдно курче, штверо голубчата, шицки сити, шицки весели, шицки робели, оцови помагали, тото, евто, нє були баш анї богати так людзе, же з початку 60-их рокох, гей. Айде, тоти дзеци завершели школу, айде, чи до Вутексу, чи до Борова. Кед остали му єдного ту сушеда, кед му остали троме синове, гвари, цо думаш, пошли вони до Ирскей чи дзе, остали я и баба сами. Уж нє можеме анї древа принєсц, анї води. А я так цошка одвалєл нєприкладно, реку: „Слухайце Михала Ивана.“ А хто то? Па то вон шпива єдну писню „Троме браца“. Я то, мам то CD, я им то пущел. Анї на теметове так нє нарикали. То нє чежко. Кед таке дацо подумам же ту пол ноци дакого ши поволал. То було дружтва, ту оставали людзе, мали перспективу. Робели у фабрикох, помагали дома своїм. Друженя було максимално. Зруцовац кукурицу. Тераз анї ше нє зруцує, ма три приколици кукурици, та стоя, карми го там, а нємаш з ким зняц. Дзеци мойо мили, до швета идзеце, нє забудзце нїґда, з роднїни сце квеце. Мало ми нє научели на тот живот, на тот темпо, на тоту демократию. То чежка демократия за тих людзох. То за евтих добра цо нє иду до церкви. Цо само покладу руку на перша, другу до дачиєй кишенки. То та фирма препадла, нє виплаци ше шорово. Но, нє можем повесц, тераз заднї рок, рок и пол, нєт хто да роби, па и виплацаю. А то бидни пенєжи цо ти ту заробиш. Вецка иду на сезону на морє, а там робя, як дакеди ше ту волали, а Босанци кед приходзели ту ламац, копац, па дай шта даш, само да има, да може дацо дзецом однєсц. Е так нашо дзеци иду на морє, там три мешаци, евтих чи виплаца, як виплаца, половку даю да за драгу и там кояки вибераня паперох. А приду ту задовольни су, лєм чекаю же да дахто обраци число, да пойду до того, до Ирскей, до Нємецкей, дзе найвецей иду. И то нє видзим нїч у тим валалє. То така цмота, шицким слунко швици, а я думам же ту нє. Од своїх наймилших у далєким швеце, забудзе нїґда, зронєни сце квеце од своїх наймилших у далєким швеце. Нє забудзе нїґда же руске сце квеце. А ми до Австралиї пошли после войни, 95. року, як вибеженци. Остали зме 12 роки, гоч зме думали остац 2 роки, але то так идзе, 2 роки, и пришли дзеци, але вец кед уж дзеци подросли, думали зме, тераз лєбо нїґда, знаце, кед останєме, вец нє мож пре дзеци присц, нє? Дзеци останю, ти муш присц, а то нє идзе баш так лєгко. Бо ми стретли зме велїх там наших людзох, думам, хтори, як поведол, думали ше врациц, а ше нїґда нє врацели. И то так цали живот лєм о тим шнїю. Кнїжки ми було жаль, кед зме ше 27. ту плановали врациц и кед зме ше врацали, жаль ми их було охабиц. Вец зме напросто наручели єден контейнер. Нє гевтот найвекши, але тот штреднї, я думам же то було коло 6000 долари, коло 24-5 тисячи куни, помножиц зоз, нє знам кельо то динари, нємам пойма. Так же вец зме то, ето, ту привезли, а скорей того сом поведол оцови да зредзи тото як подкровлє за библиотеку, гей. Скорей сом читал, скорей може пар роки було 7-8 тисячи. Коло тих кнїжкох, то моя так животна, як ше гвари, приповедка. Одкеди сом бул мали, нєприродно сом оцови, як ше гвари, допивал: „Тато, йой, куп ми тоту кнїжку, куп ми тот комплет, куп ми гевто, нє знам цо.“ Даскельо библиотеки сом и трацел пре войну, па знова будовал. Ево, тота остатня, вежнїме, вона як даяка комбинация австралскей библиотеки, значи, кнїжкох хтори сом там купел, и вежнїме того цо остало, даскельо кнїжки од, з бувшей, нє? тей библиотеки и гевто цо сом тераз ту дацо купел, нє, як зме пришли 27. А чуйце, за мнє кнїжки єден способ комуникациї з людзми. Нїґда ти нє можеш дойсц до шицких интересантних и мудрих и способних людзох. То нє значи же ми тоти людзе, з хторима сом ту, як ше гвари, окружени, нє веш нїме интересантни, лєбо нєспособни. Думам стварно же у нас и у Петровцох, у таким єдним малим месце, супер людзох у каждим погляду, але то єден способ же би чловек преширил свойо горизонти, же би жил нє тот єден живот, нєго ище 100 и 1000 други, гей, исто таки, гей. А любим я, шицко любим читац, гей. Як мали сом бул, ево там можеце видзиц, шампион. Златну медалю сом достал у Югославиї зоз историї, гей, то тота. Гей, добре, то було у гевтим систему, то було у гевтим систему, ту сом осма класа, значи бул сом треци у Югославиї, а бул сом и два раз перши у Горватскей з историї, нє? Так же история ме посебно занима ме и филозофия, и политика, и белетристика, думам, углавном, шицко ме занима. Так же... Маце двох хлапцох, гей? Гей, двох хлапцох. Вони любя читац? Тот старши, вон идзе до ґимназиї, так же пречита дакеди и то му таке цикаве, думам, аж є член и того клуба их у ґимназиї вуковарскей. Чита, гей. Нє може повесц же тераз превельо, анї я, може буц, кед сом бул у тих його рокох, нє читал превельо лектиру, може буц дакеди цо сом мушел, думам и так, але цо чловек старши, та ето мало вецей. Гоч читал сом и теди, але сцем повесц же тераз вецей мам кеди и нє гонї ме нїхто, знаце. Нїхто це нє гонї читац. То кед ши у школи, вец є то як дака обовязка, нє? Патрице, вони кед ту пришли 27., вец то мало бул и шок. Єден Мелбурн вельки, 3,5 милиони, 4 жительох и єден мали валал ту у Петровцох. Спочатку зме нє мали анї тот фришки интернет, бо за нїх то було барз важне. Вец пришол и тот фришки интернет, знам же сом мал и зоз хлапцами зоз Свиняревцох, ту сушедни наши валал з општини, проблем, йой, кеди придзе тот фришки интернет, але и там пришол. Так же и то вельо помогло, знаце. Я би тераз поведол же зоз тим интернетом они практично граждани цалого швета и часто комуникую зоз людзми, хлапцами зоз, нє знам, Шведскей, зоз Америки. Николас ванажи тоти свойо писнї, думам же роби з нїма у копродукциї даяке, то єдна ґлобална, интернационална, я би поведол, копродукция. Тео, вон тиж так, думам же нашли и тоти добри боки валалу, знаце. Вуковар нам блїзко, у Вуковаре маце вельо того, думам, нє як може у других подебних варошох у Горватскей. И вельки базен, гевто олимпийни, и кино, и тото, и гевто. Хлапци можу, значи, там исц до музичней школи, тераз би Тео сцел исц на тренинґи даяки. Сцем повесц же ище вони нє осетя тото, знаце, тоти проблеми. Нам найвекши проблем є у ствари то дзе робиц после школох и факултетох. То нє значи тераз же би, може буц, нє сцели ше школовац дагдзе индзе, але уж то ту, я бул, як ше гвари, найщешлївейши кед мнє Николас, хтори бешедовал скорей, йой, тато, Лондон, Ню Йорк, нє знам цо, кед пошол до Осиєку и кед гварел: о, супер и Осиєк. А думам, Вуковар красни, лєбо Заґреб. Значи же цо су длужей ту, розумя ме, може буц прецо сом и пришол, же ту мойо коренї, знаце, ту ми ше и дїдо родзел, и оцец, и аж ми гварел раз Никола же: е, тато, я це розумим прецо зме ту пришли, бо ту твойо шицко. Думам, нормално же Австралия єдна супер жем, и думам, и тоти кнїжки, то пришло тамаль, и други ствари зме, думам, то єдно ушорене, софистиковане дружтво, богате, и думам, але ево, нє шицко лєм у пенєжох. Там чежко було и упознац людзох нових, гоч було и тих клубох и так, дружели зме ше. А нє исто пойдзеш на улїчку, нємаш з ким бешедовац. Кед ше преселїш за роботу, треба ци рок днї же биш контакти успоставел з людзми, так же тото ту, як поведол, лєгчейше. Може сом бул мало, як ше гвари, конформиста. Пришол сом там дзе знам людзох, мойо дзеци ишли до истей школи, як цо я ишол, тей подручней, па вец основней, па людзох познаю тих цо и я познал, па нє знам, исти тоти бренди, од бомбонох, од кексох, од пицох. Сцем повесц же, нє знам, може буц то чловек би поведол мало и себично, алє патрим их, жию тото цо и я жил, знаце. Петровцох, але сце єден час були и у Руским Крстуре, гей? Гей, гей, гей. Кеди то було? То було, ишол сом там, осму класу сом закончел и вецка, думам же сом ша другого року, и вецка ище єден рок сом ишол до ґимназиї. То була треца ґенерация, думам же до ґимназиї. Почим сом нє закончел, математика, то було таке, ево, як було, и пре математику, и вец сом закончел, врацал ше назад, и так же сом вецка наставел ту у Борове, ту сом закончел школу, вец сом робел так и далєй и пришол, а дома у Петровцох сом наставел далєй жиц, дзе и нєшка жиєм. Ево, так. Як же вам було у Керестуре? У Керестуре було добре, ми там були теди, у интернату то було. Теди, а було. А як младим, младим шадзи добре. Та так же нє було, бо я бул активни досц и у култури сом там бул, и у спорту. Так же вецка, за младих, хтори ше сцу, як годи тераз, та ше знайду, гей. Та було добре, цо нє можем повесц. Лєм же ево ґа, почим нє, у школу сом нє закончел, та вецка. Кельо мам слуха, оздалє мам таленту, та шпивам. Я оддавна шпивал сом ище там у Керестуре, при Сивчови, наставнїк цо бул. Вецка, а як на Пупчецу, вец сом у Петровцох, кед сом ше врацал, вец сом зашпивал, у валалє вше, але за такмиченє за Ружу сом ишол, дзе сом достал награду Чобольов. Думам же то було 81. року, так же то було. Но то Чобольов нємам, бо у войни нєстал. Ево, нєшка, гей, перше сом у мировини тераз уж. Але од мировини ше нє може жиц. Та вецка ище бавим ше зоз млєком, продукуєме млєко, мам штири крави тераз. И вец предаваме млєко и сир правиме, сир подлївани, слани и дробни, лєбо квашни, як ше утори. То сир и ношим по хижох, лєбо то би ше поведло предаванє на капурки. Але почим, як старши людзе, особи, та им вецка розношим по валалє и так ше од того жиє. Ево, додатни. Литра млєка тераз 5 куни. То би було мало, 0,75 евра, гей? Ага. Так би було отприлики цена. А дупло як цо у млєкари. Та прето вецка идземе так, бо би ше у млєкари, кед сом робел у млєкари, було 2,20 и менєй, кед у другей класи, гей. Та вецка, то ше нє могло вижиц, почали людзе препадац, шицки, бо було драгша пожива и шицко друге, як од млєко. Хивер нє може од того жиц. А обавези шицки исти. И прето вецка зме почали и тераз робиме з тим и то даскельо, да су уж тераз на 4-5 роки, як сом то отворел, почали шицко нормално, то приявене, прейґ держави, прейґ министерства ше то роби. Шицко як спада и тераз, ево, и идзе, и мож нє добре жиц, але ше жиє. Нє можеме повесц же нє. Кед би ше могло вецей предавац, було би вельо лєпше. Але би вецка ту маце други обовязки, дораз до порезного суставу ше уходи, дораз ше то вецей плаци, векши трошки за державу, гей, и муши ше давац держави, а мнє векши трошки, гей. А так же вецка, кельо-тельо, поможеме себе та прежиєме. Кед доїм, та себе знам шпивац, ето, бо. А придзе си, озда ми вецка лєгчейше. А да, та сом, ево ґа, па, але шицко шпивам руски шпиванки, бо я Руснак, та вецка так ми тоти найвецей лєжа. А маце аж седмеро внучата, гей? Мам пецеро дзеци. Ага. Мам тройо ше побрали, двойо ище нє. Єдного сина мам у Новали, там на Паґу, нє остал нїхто ту. Єден ми у полициї, єден роби у Вочнякох, пошол, дзивка у тарґовини єдна и єдна ище. А робела, тераз нє роби, бо як ґазда препаднул, та вецка у ствари сманєл роботу, вецка, та вишак, та док нє найдзе. Але будзе дагдзе, та зас найду ше, млади су, та най робя, гей. Дакеди було три ґрупи зме мали, младих, штреднїх и старших. Требало дойсц за першу ґрупу танцовац. То було Барз чежко. А нєшка нємаце анї штири пари, кед маме то, и то барз чежко найсц. И дакус єст, те пойду до школох, єст цо пошли вонка робиц, тоти млади, а муша пойсц, бо нє можеш, гвари роботи єст, же єст роботи, лєм просто з тоту плацу нє може вижиц. У дружтве шпивам и тераз ище. Петровски дзвон до тераз то шпивани, кажди я отвор. Кажди рок по тераз. И у хору, тераз тренутно нє шпивам, маме хор, єст нас шейсц зме, седем кед и як, хорска, хлопска ґрупа, шпивацка. Думам же досц добри маю успихи, и мали зме успихи, но кельо яки вавал и кельо нас єст, таки маме успихи. А думам же досц добре шпива, лєм же проблем нам музика, вше нас менєй єст, проблем нам шицко вецка, гей. Проблем хлопох далєй обновиц, назберац, бо нє мож то гоч шпивац годзак, то муши ше знац, гей, кельо тельо мац. А яку шпиванку любице? Цо любице шпивац? Вшелїяки шпивам, шицки, лєм руски шпиванки, я. А гоч, шицки, шицки, нєт хтори нє. Но, и но. Послухай, брату, селяну мили, шестро Рускиньо, же то нє сон, зоз моцним гласом за рию милу дзвонї нам славни Петровски дзвон. Дон, дин, дон, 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 дин, дон, дон, дзвонї нам славни Петровски дзвон. Дон, дин, дон, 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 дин, дон, дон, дзвонї нам славни Петровски дзвон. Було то шицко цо зме вам порихтали за нєшкайши Широки план. Дзекуєме вам на уваги. Єден вельки поздрав зоз Петровцох. До видзеня. До видзеня.